Wéh, tenang saja idup timpal jani. Men apa ruwetang? Yén ruwet strés nyan, semeng ngoyong maka jag-jagin. Baik, jarang saja nih hidup, eh. Jeg sing ngelah apa ya? Kalingan bang ci ngubuh apa? Laut ci ruwetan dia bang amat. Maksudnya sing ya apa? Panak bojog. Men? Baik, jeg yang sing tiang sugih nah. Padahal si sai mantunan, Beng. Apa pekarangan nyai usak? Apa ada naik boleh? Besekan apa ci rajin mantunan? Ubo, tapi sing yang sugih-sugih. Megaé berajin ci? Gegaén sing ada, apa lu gegaé aja. Jadi megaé sing men yang kenang sugih. Kadi rasa ke di luar negeri ci maturan sing nang sugih. Cai maturan nunas jak betara. Tapi imbangi dengan bekerja mara dadi sugih. Mara kita makejang pelihang. Oh, ajan benar, Mas, eh. Polone.